Tere! Täna on Tallinna Artigi peanäituse katedraal tehnikale avamine ja seisame Timo Tootsi teose Memapol 3 kõrval. Meil on siin väikene järjekord tekkinud, aga teos võtabki aega 15 minutit inimese kohta. See on personaalne kogemus ja tuleb sisestada oma pass või ID-kaart, millega saab siis siseneda väravasse. Väravas küsitakse siis mõned küsimused ja tehakse foto. Siis saab siseneda lobiruumi. Ja 15-20 minutit võtab inimese kohta aega, siis saab vaadata ülejäänud näituse teoseid. Ja lõpuks kutsutakse sellise punase suure kardina taha personaalselt siis inimene. Ja seal koridori lõpus, meie suure katedraali lõpus ootab siis tohutu ekraan, mis siis kuvab kogu info, mida me igapäevaselt oma nutitelefoniga jagame. Teos on siis kogemuse põhine ja me kõik teadustame, et mida nutitelefoniga meie kohta on võimalik teada saada, aga sellise kogemuse läbi on see väga jõhkralt meile selgeks tehtud. Ja lisaks on meil siin Leedust Ignas, kes kasutab siis oma teoses Waterproof Heart Augmented Realityt. Tohutus saalis on bassein, kus on siis kuvatud vee peale Augmented Reality projektsioon. Samuti kogemuspõhine on noolegrupi teos Endless Connections, kus on siis võimalik interaktiivselt teosele kaasa lüüa ja oma tundeid väljendada läbi ekraanide ja värvide ja muusika heli. Et enamus töid antud näitusel ongi siis kogemuspõhised. Meil on siin väga tuntud teisi nimegi, et Kiva, Peter Laurits, Erki Kasemets, Alina Ora ja teised kunstnikud. Thank you.
kodu, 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 kodu.